司会を務めさせていただきます板橋あすみと申します。どうぞよろしくお願いします。So it's now time to begin our discussion on global health and wellbeing. Thank you very much for joining us today at the Democracy Youth Summit open day. My name is Asumi Tadashi, and from the Japan Youth Council. And I will be serving as the moderator for this session. It's a pleasure to be here. まず最初にこの場での諸注意をお伝えさせていただきます。お手洗いは皆さんから見て前方の扉ですね。で、先ほど417の、教室で開会式を行ったと思うんですが、そこから来た道と同じところを行っていただくと左手にお手洗いがございます。こちらをご利用ください。スタッフはこのスタッフ証をつけているので、何かわからないことがあったらこれをつけている人に聞いてください。So before we begin, let me share a few housekeeping announcements. So the restrooms are located outside. If you go around the corridor, you find the restroom. And our staff members are wearing staff badges. So if you have any questions or need assistance, please do not hesitate to ask them. またパネルディスカッションの中で会場との質疑応答も行いますので、会場の皆様もぜひ積極的にご参加ください。During this panel discussion, we'll also have a Q&A session at the end with the audience. So we warmly encourage your active participation. それではパネラーの皆様をご紹介させていただきます。まず皆様から向かわれて一番右側の方、カナダの若手外交官でありますリーシー・ミットコリさんです。続いて右から2番目の方、パキスタンの首相府全国若者協議会のマリア・カジさんです。そして中央の方は国連ユースのオフィス SG フェリペ・ホリエさんです。そして左から2番目の方が特定非営利活動法人ライトリング代表理事でおります石井彩香さんです。そして一番左の方が日本医療政策機構の佐藤光さんです。Now I am pleased to introduce our panelists. First we have Lindsay, young diplomat from Canada. Next we have Maria, Prime Minister of the National Youth Council of Pakistan. Philippe, SG of the UN Youth Office. Ayaka from representative director Life in Japan. And now Hikaru Sato, facilitator from Japan. それではこれよりファシリテーターの佐藤光さんによる進行となります。よろしくお願いします。本日の進行を務めます日本医療政策機構の佐藤と申します。日本医療政策機構は東京に拠点を置く非営利、中立、超党派の医療政策シンクタンクです。独立した立場から調査、提言活動、マルチステークホルダーとの対話を通じて日本及び世界の医療政策の改善を目指しています。また、日英両言語で日本の医療政策や活動を国際的に発信し、グローバルな連携を推進しています。本日はどうぞよろしくお願いいたします。Hello, my name is Hikaru, and I'm an associate at the Health and Global Policy Institute based in Tokyo, an independent think tank dedicated to advancing citizen-centered health policy. Welcome to the stage of this. まずはじめに本パネルディスカッションのテーマ、目的、スケジュールについて説明させていただきます。本セッションのテーマはグローバルヘルスとウェルビーイングです。近年では感染症や非感染症のパンデミック、気候変動による健康への悪影響やデジタルデバイスの普及に伴う若者のメンタルヘル
等が深刻な課題として注目を集めています。こうした社会状況が若者の健康とウェルビーイングに及ぼす影響や、今後の世代が国境を越えて広がるグローバルヘルスの課題への対応を迫られていることを踏まえると、若者がこれらの課題や対応の議論に一緒にパートナーとして参画していくことが不可欠です。So first of all, the theme of this session is Global Health and Wellbeing. And recently, the youngers in the generations and the government is to cooperate for mental health problem is the important thing with younger generation and the government. First, we'd like to go through the schedule of this session. We are addressing global health and well-being. In recent years, society will be facing issues related to children, and one of the examples are social media. Climate change. Yes, and so we really need to work alongside young people to address these issues, tackle on these issues, and we like to talk about that. そこで本パネルでは当該テーマに関する世界および各国の若者の現状、国や若者組織の取り組み、成功事例や教訓を共有し、今後の連携可能性について議論することで、世界の若者の連携や取り組みを一層推進することを目的としています。So in this panel, we like to share initiatives or cases from around the globe and to foster future collaboration with each other. 進行はまず登壇者の皆様から自己紹介と所属団体の概要をご紹介いただき、その後、グローバルヘルス、メンタルヘルス、国際的なユースの共同の3つのテーマについて現状、課題、取り組み、今後の展望について伺います。So from now on, I would like to respectfully ask you to introduce yourselves and share your initiatives or cases regarding the global health and well-being. 最後に会場のオーディエンスの皆様を交えて質疑応答、ディスカッションの時間を30分設けさせていただいております。90分という短いお時間ではございますが、有意義なパネルディスカッションにしていきたいと思いますので、皆様本日はどうぞよろしくお願いいたします。So I think at the end of the session, I would like to have a 30-minute Q&A session. I would like to make the most out of 90-minute discussion. それでは早速自己紹介、組織の紹介に移りたいと思います。So from now on, I'd like to introduce the organization. それでは石井さんからお願いいたします。Here. We can. You have one. Sorry, thank you. はじめまして。国営利活動法人ライトリング代表理事、そして精神保健福祉士の石井彩香と申します。I'm Ishii Ayaka from the organization Lightning. サイコロジーソーシャルワーカー。全国規模での日本の青少年のメンタルヘルス支援を専門に15年間全国で3万2000名以上のゲートキーパーを育成してきました。I'm a professional to mental health, provide mental health first aid, called gatekeeper, and during 15 years, more than 3,200 gatekeepers, the professional providing mental health first aid across in Japan.
ゲートキーパーとは、メンタルヘルスのファーストエイドを提供する非専門家を指します。A gatekeeper is a non-professional providing mental health first aider. 教育機関や自治体と連携し、若者が支えられる地域づくりを推進してきました。Working in collaboration with educational institutions and local governments, and to promote community where young people can support each other. 自殺予防や孤独孤立対策の専門家として、日本の若者ヘルスの専門家として、内閣府、厚生労働省、子ども家庭庁などの国の委員会にも参加し、政策提言や支援体制の拡充に貢献してきました。As a specialist in suicide prevention and addressing loneliness and social isolation, she's also participated in national commitments such as our Cabinet Office, the Ministry of Health and Labor and Welfare, and the Agency for Child Families, contributing to policy recommendations and the expansion of support system. ありがとうございます。Good afternoon. How are you? こんにちは、皆さん、いかがですか？ Great. So my name is Felipe, and I work for the United Nations. 私はフィリピンです。国連のために働いています。And within the United Nations, which is a very, very big organization, 国連というのは大きな機構で、I have the role of leading the United Nations Youth Office, 私はユースの部署の担当事務長です。which is a new structure that was established with the intention of advancing issues affecting young people and engaging young people as we advance these issues. 私たちの部署は子どもたちが直面するさまざまな課題に解決策をもたらすために発足しました。So, when we talk about youth issues, we're talking about issues across several areas. 私たちがユースの課題というとき、それは世界中の課題です。Because youth is a cross-cutting topic. なぜならそれは国家を超えるような問題からです。And so that we need to have an intersectional approach when we are promoting youth policies. なので、そういった問題に対してインターセクショナルな解決策というのが求められています。I've been for several years in different roles. 私は数年にわたりさまざまなロールやってきたさまざまな役職に務めてきました。Mainly involved in policy making in relation to youth issues. 中心的には子どもに対する政策になってきました。Before the UN in my country, which is in Latin America, Uruguay, 国連に勤める前は多くのウルグアイで、I can define myself as a strong advocate when it's about youth and mental health. 私は自身のことをメンタルヘルスと子どもに関しては強いアドボケートだというふうに思っています。And you might ask why. 皆さんはなぜかというふうに思われるかもしれません。I think it's a little bit connected with my background because I'm a medical doctor. それは私のバックグラウンド、つまり医者であるということに関係しています。It's also based in data because when you look at data trends, mental health is an emerging issue across regions. It's also based in data because mental health is a rising issue across regions. Because I was saying that it has to do with my background, but also it has to do with data. So when you look data trends about policies and health issues, you can see that suicide rates are rising. You can see that 1 in 8 people has a mental health disorder, and this is a rising issue. Okay, sorry. I didn't get that answer. Sorry. これは私の医者であるというバックグラウンドにも関係していて、医者であるということで、子どもたちに自殺の問題だったりとか、そこに関心があるということです。But
But I think that the main reason is because this topic connects with the humanity of young people. そしてこのトピックというのは子どもの人権、人道に関わる問題でもあります。You know, and we're navigating a world that is extremely complex, and the future only looks more uncertain. 複雑で、そして予測の難しいような世の中にいると思います。Conflicts, economic inequalities, 経済格差、 climate emergencies. 気候危機、 And those of them are extremely connected with the root of well-being and mental health. それらは非常にウェルビーイングと密接に関わっているということです。 But we need to rethink our approach when it's about mental health and well-being. ただ、我々はウェルビーイングに対するアプローチというものを抜本的に変えていかなければならないと思います。 We need to start by breaking the taboo. まず手始めにタブーをしっかりと破壊していく、これが必要です。 We need to speak. 声を上げる。 And this is not only a topic for experts on public policies or a medical field. ウェルビーイングというテーマは専門家であったりとか一部の人のみの問題じゃないと思います。 We need a much more holistic approach when it's about policies that address mental health and well-being. もう少しホリスティックなアプローチというものが求められていると思います。 Holistic, like cross-cutting, like I don't know, what would be a synonym of holistic? 包括的な、より総合的な Holistic. Full system approach. Good. 包括的なアプローチが必要だと思います。 And we need that also this approach puts youth and their humanity in the center of the decision making. そのアプローチにおける意思決定というものに対してユースというものがしっか And り I'll stop here because with the translation I think it's a lot. Thank you to our translation. Hello everyone, this is Maria from Pakistan. I work with the Prime Minister's Youth Program. こんにちは皆様、マリアと申します。パキスタンので働いています。Prime Minister's Youth Program is an initiative taken by the Prime Minister himself in 2013. It works on the framework of 4 E's: education, employment, engagement, and environment. パキスタンの首相府の青年プログラムというものなんですけれども、これは4つの分野において活動しているところです。But mainly today I'm going to be speaking on the behalf of the female of Pakistan, as I believe that we are the ones who suffer the most, and as someone who has suffered from schizophrenia, so mental health. 今日ここではその中でもパキスタンの女性であるところからしっかりとメンタルヘルス、ウェルビーイングの分野で話したいと思います。Pakistan also being one of the countries that is affected the most by climate change. またパキスタンは気候変動において最も影響を被っている国です。It affects the health a lot in this area, so I'll cover that as well. そして気候変動による影響として、メンタルヘルスの分野においても何か深刻な問題が起きています。Hello everyone, my name is Lindsay McCauley and I work at Diabetes Action Canada, a research network, as the Director of Patient and Public Engagement. 皆さん、こんにちは。カナダのリンズィと申します。私は患者の声を中心に健康の公平性を推進し、若者リーダーシップを扶養する仕組み作りのダイアベティスアクションというところで働いています。That means that my job is to connect the dots between patients, doctors, policymakers, and instead of making room at the table, to rebuild a table where we can all work together
to co-design better policy, better research, and better programs that improve the lives of those living with diabetes every day. ダイアベティスの議論においてですね、患者と、それから医師と、それから意思決定者と、こういった包括的な場を設けていて、そこでどういったプログラム、どういった研究、どこが必要かについて考えています。This work has grown from working with 15 patient partners when I first began this job 3 years ago to over 500 and over $28 million of research projects each year that have led to the first ever policy win of a national diabetes framework in our parliament just 2 years ago. このダイアベティスアクションカナダというところはですね、今では年間2500万ドル以上の研究に貢献する400人以上の患者パートナーと共同しておりまして、国も加入していると思います。This work is deeply personal to me, not just because in Canada you are more likely to be diagnosed with a disability before you turn 30 than to make $1 million collectively, but also because I was diagnosed with type 1 diabetes at 25 years old and it completely changed my life. この活動はですね、個人的にも関わりがあるところがありまして、それはカナダにおいては30歳になる前にですね、何らかの症状、病的な症状というのは宣告されるということでありまして、私自身も25歳の時に自分自身糖尿病タイプ1という診断されたという経緯です。I turned to advocacy to help cope with my diagnosis, but also because I believe in nothing about us without us. そういった経験からですね、アドボカシーの方に力を入れていて、Nothing about us without us. 私たちに関してはしっかりと患者と、患者がいる場でしっかりと意見を決めていくべきだということを申し上げております。And this advocacy has brought me to the G20 to advocate on young Canadians' health priorities, as well as the Canadian federal government and One Young World Summit, which is the largest collection of young people in the world outside of the Olympics. この活動を通じてですね、G20 ユース代表であったりとか、ワンヨンゴールドの世界舞台で今活動しているところです。Thank you very much. And 皆様、多様なバックグラウンドや経験をお持ちの方で、本日のディスカッションを非常に楽しみにしております。I'm looking very much for the first round, and I'm looking forward to the discussion. では早速、最初のトピック、各国のグローバルヘルスの現状、取り組みに移りたいと思います。So I'd like to move on to the round where we talk about the current status of global health and initiative in each country. ここでグローバルヘルスとは、国や国境を越えて人々の健康を守り、健康格差をなくすための取り組みです。So global health is we are trying to prevent protect the health and prevent the healthy inequality. 最高感染症の出現や新型コロナウイルスの世界的流行は疾病が国境を越えて社会、経済、政治にまで大きな影響を与えることを表しました。The COVID-19 pandemic showed how one disease could spread globally and impact decision making.
さらに、がんや認知症、糖尿病などの非感染症の増加も世界共通の課題となっています。And diseases such as cancer and diabetes are also a crucial issue in the world. こうした課題に立ち向かうには、政府や国際機関だけでなく、若者や市民社会を含む多様な主体の連携が必要です。And in tackling those issues, we really need to have a collaboration internationally with all international institutions. Including young people and civil society. 本セッションでは、登壇者の皆様にそれぞれの国や地域、そして所属するユース組織におけるグローバルヘルスの課題や取り組みを紹介いただきます。We now would like to move on to sharing the initiatives in each country. その上で各国の経験や事例から異なる地域にも応用できる教訓を探り、各国や組織が参考にできるポイントについて議論したいと思います。And learn from each other's case and what we can take from those cases. それではまず各登壇者の方から2分程度で各国のグローバルヘルスの課題と取り組みに関してご紹介いただきたいと思います。So next, I'd like to introduce talk about. So I'd like you to talk about the problems of global health and. So I'd like to talk to you about the current state of global health in your each countries and initiatives also in your countries or in your organizations. So I'd like to start from Ayaka-san. Okay. はい、ライトリングでは特に日本を中心に活動しているので、日本の状況についてお話しします。So I'd like to talk about Japanese situation because the link brain, like. 日本では2020年における15歳から19歳の死因の約半数が自殺でした。So in Japan, like 15 years old to 29 years old young people are die because of suicide. 特に女子中高生の死者数は深刻です。Especially girl high school students often like commit suicide because. 厚生労働省と警察庁による令和6年度中における自殺の状況によると、So according to the Japanese government source about the suicide in Japanese children. 2024年の小中高生の死者数は529人で過去最多となりました。So in 2024, like elementary school students and junior high school students, 529 students of elementary schools and junior high schools were dead because of the suicide. これは1日に約 1.4 人、1週間で約10人の小中高生が自らの命を絶っているということが言えます。That means like 1.4 people per a day and 10 people per week like commit suicide. OECD 諸国と比較すると、若年層の死者数が相対的に高い点、これが日本の特徴です。Comparing to other OECD countries, like Japan has lots of students who commit suicide. また、学校や地域で孤立を感じる若者が増加しています。So the number of people who feel lonely at the school is getting more and more. 社会的孤立、孤独感や友人、家族と関係性の希薄さは自殺リスクを高める重要な要因とされています。So loneliness at home and school causes suicide a lot. そのために私たちは
若者や市民を巻き込むボトムアップ型の活動を政策に結びつけて活動しています。So we are supporting that kind of people to, move up, like to reduce the number of people who are feeling like loneliness or outsider in Japan. 特にメンタルヘルス分野では市民がファーストエイドを担い支援に関われる制度設計を重視しています。So especially So the program try to warn the citizens, try to make the citizens as the first aid for those minors committing suicide. 専門家に依存せず、地域全体で支える仕組みを構築しています。Create a system that is really inclusive in the region. これは災害時のトリアージのように、平時からメンタルヘルスにおいても緊急度の高い方は専門家へ、それ以外の方は若者や市民同士で予防ケアを行える体制を整えるモデルです。So in this case, those who need a high attention will connect with the experts, and those who doesn't require that much attention, we need to have a program that is inclusive in the society, in that region. 子どもや若者が自らファーストエイドの役割を担い、So the children as a first aid and as a potential suicide risk. 地域全体で支え合うことにより、We need to have an inclusiveness in that region. 専門家のリソースを最適に配分できます。To sort of provide the resources of the experts efficiently. 地域医療のケーパビリティ強化と同時に、In strengthening the capability of the regional medical system. 子ども若者自身のレジリエンス向上にもつながっていきます。We need to strengthen the resilience of young people. WHO でもこのような市民主体の支援体制の重要性が示されています。In WHO, those types of citizens-led movement is necessary. 特に医療従事者のリソースが限られるアジア諸国、フィリピンなどから関心が寄せられています。And especially in the inadequate situation of lack of experts and medical resources, those systems are needed. ありがとうございます。Great. Good. So, I think that having this discussion in this current platform is a reflection of some progress. このような場で今このような議論をしているということがまずは一つのこの活動の範囲であると思います。And having these kind of conversations in political platforms is necessary if we want to drive substantive change. 抜本的な改革を進めていく上で、そのような場でしっかりと議論することが必要だと思います。You know, so I don't want to get into numbers because I think it might be a little bit worrying. あまりBoring, not worrying. 具体的に言うとあまり面白くないかなという。My English at this time of the day is becoming to mix with my Spanish. 今のこの時間だとスペイン語と英語というのがちょっと頭の中で混ざってしまっていますけど。Ayaka was sharing some data about the situation in Japan. 彩香さんから日本の状況についてデータで示していただいたんですけども。But unfortunately, the global trend is not much more positive. 残念ながら、今のそのトレンドという、世界のことというのは、今紹介していただいたものよりもポジティブなものではないということです。Not only when it's about
メンタル分野においてですか？ not only when it's about suicide, 自殺においてもですか？ but also when it's about other mental health disorders. 自殺の他にも、他のメンタル精神的な問題、こういうようなところが世界に取り組んでいます。So 1 in 7 7人に1人、 young persons between 10 and 19 10から19歳の子供たちが lives with a mental disorder. 何かしらの精神的な疾患を抱えて生活しています。 Suicide is the third cause of death. 自殺というのは3番目の死の要因となっています。Between 15 and 29. 15歳から29歳までの間です。 But I have to say, for me, the most important issue ここで最も強調しておきたい問題というのは、 is that when we talk about mental health and youth well-being, このメンタルヘルスとユース、ウェルビーイング考えると、 we're not talking about a niche issue. 課題というイシューというものを話しているわけではないです。 It's really a foundational topic if we want to achieve the Sustainable Development Goals. SDGs を達成する上でのまさに基盤であると、一つのイシューではなく基盤であるということです。 And it's a defining challenge, especially for our generation. この挑戦というものは難しいものではないですけど、 I'm a bit older than you, but I'm 34. この前から言ってきたと思うんですけれども、 And this is because, we're living in a digital era これは一つにはデジタルの社会に生きているということです。 that is magnifying opportunities on one hand, 一方では機会というものをすごくしているわけですけれども、 but at the same time, it's magnifying risks when it's about our well-being. ウェルビーイングの分野においてはリスクというものを作ってしまっているということです。 Because while technology is really an enabler for community building, for access to information, コミュニティビルディングや情報へのアクセスという意味では技術というものは大変便利なものなんですけれども、 it's also a facilitator for isolation. 孤独というものを仕入れてしまうということも言えます。 So we're living in a very paradoxical era という少し二重工程のような状況になります。 where while we are more connected than ever, それは今というのは一番関係というものが人々との関係というのが深いですけれども、 we are also more isolated than ever. 一方で孤独というものを最も感じるようになっています。 Ayaka was describing her experience when it's about addressing this topic of loneliness in students in schools in Japan. 彩香さんが今子供の孤独という問題を取り上げました。 And again, this is not only a problem in Japan. そしてこれも日本だけの問題ではないということです。 So I will leave my next reflection for the third part because if not, then I think I'm not giving enough time to the rest. So I will pass it further. Thanks. 次のセッションに話します。 Thank you very much. Yes, please. So Pakistan is a country with one of the youngest populations. More than 60% of our population is under 30. パキスタンは60%の人口が30歳以下という国です。 And we're also one of the world's most severely affected country with climate change. そして気候変動の影響というものを最も被っている国の一つです。 So that combination is disastrous for female health, mental health, and climate resilience. この気候変動と若い人口がたくさんいるということは、気候の強靭性という意味で非常に問題だと思います。 There are many prevalent diseases, physical health diseases that Pakistan is going through. パキスタンにおいて処置できる
キャラメというのが阻止できない、そういう状況になります。To name a few, there is pneumonia, okay, breast cancer, 乳がん、 diabetes, 糖尿病、 but mainly I will focus on the female health issues today. 今日は女性の方が抱える問題を取り上げます。 The first one being anemia. 最初は乳がんの話です。 貧血の話です。 To name a number, around 30 to 40% of females in Pakistan suffer from anemia. 40%、30%、40%のパキスタン女性が貧血の症状があります。 And for PCOS, which is the full term being polycystic ovary syndrome, it's a hormonal disorder. ホルモン障害をあります。 I'm sorry. テクニコじゃなくて、全然いいことにします。 So the thing is that I try to do a lot of research to get the number, but there isn't even enough research done to give you a number on this. この分野の方に正確な数値というものを出そうと調査しているんですけれども、なかなかその研究に割くリソースというのが足りてない現状です。 But some of the samples reports say that it's around 30% in the females of Pakistan. この症状で30%ぐらいのパキスタンの人が持っていると思われています。 And it leads to obesity, それから肥満の問題になります。 diabetes, 糖尿病、 and mental health diseases as well. 精神疾患。 One of the most prevalent issues as well is maternal mortality rate, which to explain to you is basically when a woman is giving birth, they die during the process. So the maternal mortality rate is 150 to 190 women per 100,000 live births. 出産の際に母子母体がなくなるというケースが1000人に当たり 1.5 人ということがあります。 If I talk about climate, the most disastrous one that happened recently was in 2022. 気候変動のことに関して話すと、2022年のケースが最も大きかったと思います。 That led to many deaths, and it just disrupted our food systems and health services. これが非常に多くの死者を出し、フードシステム、食料のシステムと、あとはヘルスケアのシステムを崩壊させたということです。 And the displacements of people left many families in mental health issues. この災害によって多くの人が家を立ち退きざるを得なくなってですね、これがメンタルヘルスの問題に引き起こしたことです。 That's a rough outline, but to add to it, climate basically climate-related mental health issues also include PTSD. 気候変動に関するメンタルヘルスの問題というのは PTSD も含めます。 And young people face a lot of problems because of it, like fainting during exams because of the heat stroke. また試験の最中にですね、夏が暑いので気を失ったり、そういった問題もあります。 I will share a few realities of the Canadian healthcare system that I fear are not unique to Canada, but together make, I think, a good overview of what we are currently dealing with. 私の方から、カナダだけに限ったことではないと思うんですけども、カナダのヘルスケアの状態について共有させていただきます。 So first, in Canada, we have universal healthcare, which means that you can go see any doctor for free. カナダにはユニバーサルヘルスケアシステムというのがありまして、どこの病院に誰でもそこを行くことができます。 But we see very big gaps in accessing universal health care for rural communities, for indigenous communities, and for racialized communities.
communities in Canada. でもアクセスに関する問題というのがよく起こっています。例えばその地方の人ですとか、その先住民の人とか、特定のその人種の人たちはそのアクセスに出しています。And I just want to emphasize when I say rural communities, the population of Tokyo is about 4 times the population of Canada. So rural communities, indigenous communities make up a very big proportion of the populace for us. なんか日本の人口の東京は4倍ぐらいの人口がいるので、カナダの田舎のことを話したときにどれだけ多くの人が影響を受けるのかというのが分かると思います。While you might see any doctor you want for free, we do not have universal pharmacare. This means that in Canada, you can receive a diagnosis for free, but your treatment will most likely not be covered unless you have private insurance through a job or through a university. ユニバーサルヘルスケアシステムというものがあるんですけれども、診断された上で、自分自身がですね、学校であったりとか職場のそういった保険に入っていないと処置を受けれないという問題があります。For young people, this is uniquely difficult because even if you are registered as a student in Canada, you lose your insurance coverage when you turn 26. Many young people, many of the other panelists have spoken about the mental health crisis. I used to work in suicide prevention, and what we heard all the time was, why should I see the doctor if I can't afford the treatment for my diagnosis? 特にですね、若い人向けのヘルスケアのシステムというものは少しユニーク、複雑なものになっておりまして、学生として登録されるのが27歳までということになっています。また、それから私が自殺の予防の分野で働いていたことがあるんですけれども、そこでよく言われることが、病院に行ったとしても、その処置の費用を負担できないということであれば、なんでじゃあそもそも病院に行くんですかね。The last point I want to highlight before I give some hope as well is that the health workforce in Canada is very young as well. In fact, women under 40 make up the majority of our healthcare workers in the entire country. 最後に少しポジティブなことを申し上げたいんですけれども、カナダのヘルスケアの分野における労働者というのは大変若いということがあります。40歳の以下の女性が占める割合が非常に多くなります。This has meant that COVID especially taught us very quickly about how little we pay our healthcare workers, how much they work, but also the opportunities to implement much better social policies like mandatory maternity leave for healthcare workers, mandatory childcare leave, and mandatory sick leave. これはですね、まさに COVID-19 がいかに我々がヘルスケアですね、従事者というものをよく扱っていなかったということで、COVID 以降ですね、ヘルスケアの労働者の方ですね、育休であったりとか、より良いその生活環境、就労環境というものを確保したということがあります。I'd like to just give 2 other examples of hope that are recent. The first being that for the first time ever, we passed a pharmacare bill in our parliament. This means that all of our lawmakers voted yes to having universal pharmacare, so covered medications for birth control and all diabetes medications. 2つ最近の事例を紹介するんですけれども、最近、国会を通ったのがユニバーサルファーマケアビルというものでありまして、これが糖尿病であったりとか、薬の補助、治療補助に使えるようになったということです。As a woman who lives with diabetes and is of reproductive age, I want to highlight how big of a win this is because access to diabetes medications and access to birth control are life or death questions. 先ほどの部分に関してはですけど、
糖尿病に加えて不妊治療に関しても適用されるということで、まさにこれが生きるか死ぬか、そういった重要なビルであったということを糖尿病の当事者として思います。Many of the other panelists spoke about how technology and our current state have amplified innovation, but also inequality. And I want to highlight that there's bumps on my arms today. 他のパネリストの方々がいかに国家テクノロジーを増長してきた、その一方で格差というものが増長していると話しています。そして私の今日右腕にこの機械、デバイスというものがあります。This is These are medical technologies, an insulin pump, and a glucose monitor that help keep me alive. However, they also cost about 1/3 of the average paycheck in Canada. これはデバイス、糖尿病のためのデバイスなんですけれども、ここでグルコースの管理とかやっていると。これがただ費用が一方でかかるということで、体の年給の3分の1ぐらいのかかる。While these medications and technologies cost literally a fortune, I will also like to say that most of the world has never seen them because they are never even purchased by the governments because the technologies are so prohibitively expensive. このですね、テクノロジーというものはもう高すぎて、目に見ることさえなかなかないということは国もですね、全く買っていないという状況があります。This is why universal pharmacare is a life or death equation, because especially for people who require insulin, you can die in a matter of days without access to your medication, and technology makes it easier to administer this medication. そういうことで、まさにですね、このユニバーサルファンケアというのはですね、インシリンの投入を必要とする糖尿病の患者にとっては、常時モニターをするところでは非常に重要な、まさに生きるか死ぬか、そういった技術であります。The last point I wanted to make is that in between the current state and the positive policy changes like pharmacare, there is a lot of time that takes for that progress. 最後に申し上げたいのが、こういったその変化、見るという変化にあたってですね、本当に長く年月を要したということです。And where we have seen success is partnering with communities, investing in community-led health education to help people manage their conditions until we can get them better access to medication and technology. こうした成功事例というものは非常にコミュニティと密着に共同していくと、そういった形から生まれたものです。Thank you very much, everyone. And I'd like to make a lot of comments, but unfortunately, we are over time, so maybe we need to move on. いろいろなコメントをしたいんですけども、ちょっと時間の関係上、次の進みたいです。
ません、時間の関係上、第3ラウンドの、グローバルコラボレーションの可能性に移りたいと思います。それでは、ここでは、Due to the interest of the time, we're going to move on to third session. ここではグローバルヘルスとウェルビーイングをテーマに、各国のユース団体が他国のユース団体や国際組織とどのように連携できるかについて議論していきます。So, we would like to discuss about how we can collaborate each other, especially like youth organization. And so the theme gonna be global health and well-being. So, and 既存の国際連携の取り組みや成功事例に加えて今後の可能性や新たなアイデアについても登壇者の皆様にお話しいただきたいと思います。So now we're going to explore existing activities and programs and also like a potential. それでは、リンズィーさんからスタートできますでしょうか。Can you please start from Lindsay this time? Yes. So one example of a global collaboration that I'd like to talk about is the Research to Action Fellowship. まず一つの事例として紹介したいのは、リサーチ、Research to Action Fellowship. Research to Action Fellowship. これは何ですか？Several years ago, I noticed a very big gap. It is noted that it takes about 17 years for medical information to go from publication to practice in a doctor's office. 専門家の研究室のところでですね、17年間もその事例というものが公表されてから実際に実践に移るまでの年月を要するということが確認されています。And while there is a lot of investment in knowledge translation that is led by doctors, by policymakers, there is a very big gap in investing in knowledge translation that is led by community, by patients and by young people. 多くのその知識の継承という分野においては、多くの投資というものがなされているんですけれども、それができてないところがありまして、それがコミュニティとヤンキーと若い人のそこら辺で知識の継承というのが重要になります。So we created a fellowship that is only for community members and patients that come and train with us for 9 months. We pay them a monthly wage and teach them skills in marketing, research, communication. フェローシップというのはコミュニティとそれから患者対象のですね、9ヶ月のプログラムでありまして、毎年毎月給与出るんですけれども、スキルであったりとか、マーケティングの技術というものを学んでいます。And they work to take published medical articles and create anything that they want to get that information to their communities. Last year, they created medical comic books, drawings, videos, and posters. これはですね、プログラムを通じて公表されている、論文というところからですね、コミュニティにいかに適用できるか、実践できるかというところをやってもらって、去年ですけれども、漫画であったりとか、映画であったりとか、絵画であったりとか、こういうものを作ってもらいました。What was incredible was that we had people as young as 16 and as old as 83 participate. これはすごかったことはですね、参加者が若い人では16歳、そして最も年長だと83歳だったことです。And every single project that was created, the fellows work in teams of 2 with a partner organization. そしてこのプロジェクトなんですけれども、作るにあたってチームを組むようになり、それで他の団体と2つでチームを組む作ってもらいました。This means that there is intergenerational collaboration, but also global collaboration with different NGOs and organizations. これが意味するのは世代間的な共同もそうなんですけれ
グローバルに国境を越えた共同というのが可能になったということです。 And the tools are all available 100% for free, and we've had people volunteer to translate them into 16 different languages. ここでのツールなんですけれども、ボランティアさんの努力によって17カ国もの外国の言語に使えたということです。 In the first month of publishing these tools, they were downloaded over 100,000 times globally. このツールがですね、最初公表されたときに、100回以上ダウンロードされた。 And this shows the power of creative collaboration because we often say that we need more resources. However, the fellowship asks the question of how can we do more with the same amount of financial investment, but better collaboration of mentorship and sharing of resources. これはまさに、創造的な共同、創造の共同みたいなところがありまして、普段リソースが足りないと言われますけれども、限られたリソースと同じ人員においていかにそのコラボレーションをできるかみたいなところにフォーカスしてました。 In my dream world, there is of course more financial investment so that we can run even more projects. But for now, the next step is for us to publish open source how to run this program for anyone in the world so that they can run it in their communities as well. 理想としてはもちろんもっと大量の資金が欲しいんですけれども、次のステップとしてはこのツールというものをオープンソースで公表して、それぞれのその地域でそれを適用してもらう。 And the last thing I'd like to say is that I believe that in the experiences I've had, but also my values, that the key to better collaboration is the spirit of generosity. Whether it's generosity in resources or in time or creative partnerships, I think that is the way forward to improving health access and well-being. 最後になりますけれども、やはりこういったコラボレーションを推進していく上で重要なのは、優しさの精神といいますか、さまざまな団体と協力していく上で、尊重をしていくということが必要だということです。 Thank you. One of the most important things I would say is just awareness and a lot of education that is very, very, very necessary, especially in the context of my own country. 私の国の文脈において教育というものがその大切だと考えています。 I think mainly, largely, the large population of Pakistan, females don't even know about their body. 多くの人口の人がその自分自身の体について知らないと思います。 They don't really get to learn about it. There isn't enough research done on how a female body works. 先ほどお伝えした通り、多くの研究というものがまだまだされていて、自分たちの体がどういうふうに機能しているかということの理解も限られていると思います。 And when it comes to mental health, people don't even openly talk about it. メンタルハルスに関しては、オープンに話し合うということもされていません。 There is no awareness or no dialogue. その問題に関する意識とか、その対話というものも生まれていません。Me holding a bachelor's degree and being an educated person, I myself did not even really know what schizophrenia really was until I got it myself. 学部を卒業してこういうような活動をしている自分であっても、子供たちがどういうふうなことをどれぐらい知っているかということは限られていると思います。 It took 3 months to my family to finally come to a conclusion that okay, maybe something might be wrong to her, to her head. 私の家族にとって健康について今までそういうことがいいのか悪いのかということを判断するのに3ヶ月の時間がかかりました。 Before that, it was mainly just them taking me to a lot of religious scholars and sprinkling holy water on me. それの間、本当に新鮮な水を使うとか、全然その科学的な根拠に基づいたものような処置というのはされていきませんでした。 And because it is such a big taboo in my own country, this is the first time in months that I have openly talked about it on a big platform.
こう自分の国においてこういうような問題を話すこと自体がタブーなので、本当にこの場で話すのがこう初めてオープンにこの問題について取り上げた。Having especially gone through a religious psychotic break, there are a lot of statements that I made during that time that I said not out of like my consciousness or anything, but people assume that that they might be my intrusive thoughts. That's what something was going on in my head and it's just coming out now. I'll repeat. So, having gone through a religious psychotic break, 宗教とは断裂した以降、there are many things that I said that made people very uncomfortable. 私が言ったことに対して多くの人がお示しました。And living in a country that is very radicalized, 過激化した国会においては、you're not allowed to openly talk about it. It is a threat to your own life. 自分の生命の危機においてということで、自由に口を開くことができないと思います。Finally, when I did get help, when they did realize that I need to be taken to a psychiatrist, 最後問題症状が明るみになって病院に行ったわけです。like I put me on 8 medicines thrice a day. 医師が8つも8 medicines thrice a day, 3 times a day. 8錠の薬が1日3回摂取させられました。I have no memory of that week whatsoever. その週のことは全く記憶に残っていません。 I could not wash my own face or put my clothes on. 自分の顔を洗うことも自分で着替えることもできなかったです。 And that is because there isn't enough accountability and just anybody can become a psychiatrist or psychologist without getting proper certifications. それは精神疾患の専門家と名乗る人が非常に資格というかですね、そういったアカウンタビリティがなくたくさんになってしまっているということです。And even if we talk about a number of psychiatrists in Pakistan, it is 0.19 psychiatrists per 100 people, per 100,000 people. その精神疾患を扱う専門家の割合がですね、0.19% しかありません。So we don't have enough specialized workforce. そういうことで、専門的な知見を有する人が非常に少ないです。We are still making efforts. There is Benazir Income Support Program, this that works for female health, provides them with nutrition and social protection. そういった状況に対して女性に平和と社会的な安心、安全というものを与える支援もあります。And there is Sehat Sahulat that provides with mental health services. そして女性のメンタルヘルスに対してサポートしているイニシアティブもあります。There are telepsychiatry initiatives, including Sehat Kahani. Its name, Sehat Kahani. というスペースという人、精神的な専門家もいます。But at the same time, these initiatives are far from enough. こういったイニシアティブというのは非常に満足しがたい状況です。So as a global effort, if we could just help educate people, we're living in a digital age. If we could just educate people through Instagram or any other social platforms on all of these diseases, it would make things a lot easier. なのでグローバルな解決策としましては、ソーシャルメディア、インスタでも何でもいいんですけれども、通じてですね、こういった病気がある、こういった精神疾患があるということを皆さんに知ってもらうことが重要だと思っています。Awareness and education can be accessible to anyone living in any part of the world if the people who are privileged enough take the initiative. そのコミュニティにおいて、場所とかにおいて、プリビレッジ、権威を持っている人がそういった権威活動といいますか、を進めていくべきだと思います。Thank you very much.
I'm going to build from this last point raised by Maria. マリアさんが取り上げた問題から話します。And connect it to a global effort that we as the UN それを我々は国連がとしてグローバルな取り組みとして and specifically when it's about youth, 特にユースとの関わりにおいて we're trying to build and will be launched in November in the World Social Summit. 11月のサミットに向けて今作っていて発足させようとしているプログラムにましてお願いします。So our office was established with an idea, which is making the UN a better place for Inuit young people. 私たちのオフィスは国連をより若者にとって良い気候にするという目的で立てられました。So this implies, of course, promoting and delivering on meaningful youth participation. で、意義ある参画というところを推進しています。But it also implies being an advocate for issues that are affecting young people. ともに若者が直面する課題について、取り上げるということをやっています。アドボカシーです。And that's why several months ago we started to build on this idea of launching a flagship initiative on mental health and well-being. そのため数ヶ月前にこのメンタルヘルスをに関して取り組むフラッグシップを計画してきました。Which aims to mobilize decision makers これは意思決定者を動かす。which aims to make visible the ongoing efforts that the UN, governments, civil society are taking これは市民社会で国連が取ってきた発言というか方針を and which aims to break the stigma on mental health and well-being conversations and dialogues. ウェルビーイングについての議論のスティグマ、偏見を取り除くことを目的としています。And of course, this is a topic that requires a specific healthcare system discussion. このトピックは当然、ヘルスケアのシステムについて専門的な議論が必要です。And that's actually already happening in next September. There's going to be a high-level meeting on non-communicable diseases and mental health. これは来年の9月にまた問題を取り扱う会議が予定されています。Bringing together governments, the World Health Organization, civil society organizations. 政府、それから市民社会、いろんな多岐にわたる機構 But also, there's a lot to gain from mobilizing the rest of the structures with a more holistic approach on this discussion. 包括的なアプローチで、しっかりと動かしていくことをクリアします。So building on research and evidence, 研究と証拠と、エビデンスというのを大事にしていく。and building on WHO's, UNICEF's, and UNESCO's work on this field, それからユニセフであったり、ユネスコであったり、この分野について今まで取り組んできた団体と協力している。we've been proposing an ecosystemic model 私たちはあるエコシステムを提案します。 based on 4 guiding principles. 4つの基幹分野です。あります。Mental health is a human right. メンタルヘルスはそれが人権である。We need to continue to advance universal health and mental health coverage. 2回保険ですから、ユニバーサルヘルスカバレッジをしっかりと普及させていくことが必要だと思います。Mental health is a crucial topic for sustainable development. 持続的な開発に向けて、メンタルヘルスというのは重要な点です。
But still, countries are not investing enough. しかし今、政府は十分にここに投資しておりません。Only 2% of global health budgets are allocated to mental health initiatives and coverage. グローバルヘルスの分野のうち約 2% しかメンタルヘルスの分野には There's, according to the WHO's calculation, a 200 billion annual gap in terms of financing to mental health. Don't worry. There's a gap in terms of financing to mental health. なので、このメンタルヘルスの分野においても取り組むところにギャップがあります。And the fourth is that we need to have a community-based and multi-sectorial approach to mental health and wellbeing. メンタルヘルスの問題を解決に向かうためにコミュニティベースのいろんなセクター分野横断的なアプローチが必要です。And you will now maybe ask yourselves why the UN Youth Office championing this agenda. 皆さんはもしかしたらなぜ UN のニュースオフィスはこの分野について、先導したいのかというところを気になるかもしれません。Because moving this agenda forward is a political decision. この分野を推し進めるのはそれは政治的な決定だからです。And we need for so to mobilize political decision makers. そのために、デシジョンメイキング、意思決定においてしっかりと動かしていくことが重要です。And that's why we're trying to convene those that are working on that same direction. だから、先ほどユニセフとかおっしゃいましたけれども、同じ分野で働いている機関と共同しています。Governments, 政府、UN entities, UN の書記官、civil society organizations, 市民社会組織、 and youth-led initiatives. ユースが率いるイニシアティブ。 I now had the chance to meet Ayaka, そしてこの度、彩香さんと会うことができました。who is an example of many young people across countries leading community-based approaches on well-being and mental health. まさに地域ベースのメンタルヘルスと取り組んできている団体の非常にいい例だと思います。So we have already mapped 450, and now 451 projects. 150のプロジェクトの151番目のプロジェクトとなっております。And we hope that our office is a convener space and a political advocate to move this agenda even further. このメンタルヘルスを取り組んでいく上で、ユースオフィスというものが、取り組む場として活用されることになっています。So we count on you also as a network to amplify this message. このネットワークを通じてですね、皆さんにもぜひそのメンタルヘルスのことについて話していただきたいと思います。From November onwards, as we launch this long journey, because as Lindsay said, this is not an easy change, but I think we need to move together into the right direction. まさに11月に発表されるイニシアティブをぜひ皆さんにも拡散していただきたく思います。それはダイエさん先ほどおっしゃいましたけれども、非常にこれは長い戦いであるということです。ありがとうございました。それではお時間になりましたので、会場からの質疑応答に入りたいと思います。I'm so sorry. 石井さん、お願いします。私がこれまで話した内容は日本だけでの問題ではないと思っています。What I've been shared is not just an issue affecting Japan. SNS が普及する中で人間関係を育む社会的な支援が必要だと感じています。With the rise of social media, I believe that there's a need to strengthen like a real human connection. 私たちが日本で取り組んできた取り組みが例えば他国に役立つならばぜひお力になりたいと思っています。例えばカナダやパキスタンなど今日出会えた皆さんの国の役に立てるならとても嬉しく思います。I'll be grateful if what I have been doing can actually help the problem
facing in other countries such as Pakistan and Canada. そして、ユース30における、国連のメンタルヘルス支援プログラムにも着目しています。We are also excited about the UN Mental Health Initiative. また、サミット・オブ・フューチャーでは若者が権利や可能性を発揮できる環境整備が呼びかけられています。At the same time, the Summit of Future若者が権利や可能性を発揮できる環境整備が呼びかけられています。where we can advocate for a better environment. ただ日本ではメンタルヘルス分野で若者が主体となりリーダーシップを取る例はまだ少ないです。However, in the field of mental health, it is rare that youth actually lead this kind of action in Japan. そのため私たちや関係する団体がこの役割を担えないかと考えています。ぜひ役に立てることがあればと思っています。Therefore, like my organization and also like affiliated collaborator, willing to embark and help this initiative to happen. ぜひ日本での具体的な進め方、そして若者への投資プラットフォームを通じた支援のつなげ方について役に立てることがあったらぜひ意見を伺えると嬉しいです。If you have any opinion regarding how we can actually promote our initiatives, please reach out to us. ありがとうございます。ありがとうございます。それでは会場の皆様から Q&A 受け取りたいと思います。If you have any questions, please let me know or raise your hands. Well, personally, because I'm sure all these sites. I have a question for Dr. Paul. So you mentioned how to promote to improve the well-being and our well-being. We have to start with breaking the taboos that we have and all that. But I was wondering how can we exactly break those taboos and what can we do so what can we do both exactly do both individually and collectively, I suppose. 多くの事例のご紹介ありがとうございました。他方にお伺いしますけれども、ウェルビーイングの分野において私たち個人としてどういったことができるというふうに思いますか。Thank you for the question. So I think the first step is actually what is happening here. まず一つ最初のステップはここで今起こっていることです。So creating spaces to talk. メンタルヘルスについて話すスペースを設ける。And in an intersectional way. それが分野横断的な形です。So of course we need technical expertise for the policy making. 当然意思決定をする上で専門的な知見は必要ですが。But we need also to bring human component. その一方で人間とヒューマンというものをしっかりと忘れないことが重要です。And this will happen if we create platforms to create a global conversation on this topic. これはこういったプラットフォームであったりとか、グローバルなコミュニケーションを作っていくということで必要です。I think when it's about also global agendas, グローバルな地球規模課題という点に関して言えば、for me it's always also reminding ourselves それは私たち自身が思うこととして、that global action starts with local action. グローバルなアクションというものは必ずローカルなアクションから始まる。So connecting to others in your country that are doing advocacy on this topic. まずは自分たちの周りでアドボカシーをやっている人と環境を作るということ。Learning from what they have experienced, what are their, what the things they have achieved. 彼らが経験したこと、彼らが成功したことについて学び、and collaborate among sectors to make this topic to evolve. さまざまなセクターで共同している。That's what we are doing. それを私たちがやっていることです。We are learning
from the experience of many years of advocacy on this topic, 私たちがなぜ日本でこういったイニシアティブから学んでいます。 and using the UN そして UN を使って as a convener, それを仲介役として as a entity that brings together to move and to catalyze the agenda. そしてその分野をしっかり進めていく。 May I add something? I like to tell people that there is no action that is too small when it comes to breaking taboos. For example, タブーを破るので小さなアクション、小さいアクションというのはないと思います。 you being a witness to a panel that 50% of us have openly said we have lived experience. 皆さんはこの50%ものパネリストたちが、自分の体験として問題を抱えているというようなところを目撃しました。 Is in itself revolutionary. これ自体が革命的なものであるんです。 One other very tangible and actionable but not too small of a step そして、このステップとして、強力なステップとして、 is for us to think about well-being and disease as an and equation, not an or equation. So it's well-being and disease can exist. It's not well-being or disease. つまりは、ウェルビーイングと、ディジーズというものは、どっちかっていうわけではなくて、どっちもあるというところを前提で話し始めることが重要です。 I am Lindsay and I have diabetes. I am Lindsay and I have depression. It's not I am diabetic, I am depressed, I am schizophrenic, I am. Because it is possible to live with and be well. 私は糖尿病を患っておりますし、精神的にも気づきもありますけれども、だからといって、ウェルビーイングが向上しないというわけではない。 If there's one message I heard throughout the whole panel was that access is the key. It's not that it is our fault that we have a disease. No one wants any disease. What we want is access and care. And the first step to that is witnessing and changing our language to break those taboos. このパネルを通じて非常に明らかだと思いますけれども、まずはアクセスが非常に重要だと。私、誰一人として、病気を起こしたくはないんですけれども、しっかりアクセスとケア、これが重要で、この分野においてですね、しっかりと語り口を変えていくということが必要だと思います。 Thank you very much for summarizing this session. ありがとうございます。このセッションをまとめてくださって。それでは本でラウンドテーブルディスカッションをお時間になりましたので、本ラウンドテーブルディスカッションを終わりにしたいと思います。本日の議論が国や国境を超え、国や地域を超えた協力とアクションにつながることを願っております。So thank you very much. It's about time, so we'd like to introduce others, another discussion. I hope that this session transcends borders and contribute to further collaboration. Thank you for your translation. Okay, so thank you so much. And sorry, 今この部屋を出ないといけないので、できるだけ早く。あと忘れ物のないようにお願いします。